Buba gerano matai hainugui khulum kochok khulumui tongjaka takhuk somrojit deborma agli sohoro obo haino salsa mai machao salsa machaya khlaiui phelek tui berai tongjaka tipra sa wngui belai kheno khairma singchaja tipra sa wngui joto dopharo obo hai agli sohoro berai tongkhe norok khada hamjak phelek tui sabo dayengnai sabo naithai bini bagui sabo bachanai dabu abo lukurok no kok sanai obo kheno koktoma kasai phekya agli sohorni takhuk somorjit debormani koktoma obo haino mai machaya bo haino laharo beraiui obo haikhe bini mungno lopsawui laharo mung naithok khe swiwi handwriting kahama khe swiwi bo laharo berai tongjaka obo haino koktoma belai kheno uanama singsa takhuk somorjit debormani koktoma agli sohor no obo haikhe laharo kitingui bini mungno lopsawui mung swima rok mangpili kasaui phaikya satung tungma no tungjaya hai fikung ramprajak kamchwlui bo chumjakya kono mungsari kwrui sago obo haikhe no satung manjagui agli sohor satung aswk kutungmao takhuk somorjit tamo khlai tongkha lukurok naithi।